dameni di batang nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami inanami hahanggi pinaribot taruli lasni roha hita di bagasan partikian minggu sadarion di bohal silua napi nasahat ni debata tu hita imana tarenet sian Yohanes bidu opat mamukamai sian ayat 20 sada Rodi ayat 26. Yohanes bidu opat mamuka sian ayat 20 sada Rodi ayat 26. Songonon madidok bisik dunginin na Jesus mamadok ibana Porsea maho diau inang naroma tikina gabedang pola be dolok manang Jerusalem pertanyaan tuamai di sobahamudo naso binotomuna huboto hamido nahu sobahami ai bangso Yahudi do haroroan ni haluau alaina Roma tikina jalanung ngaroi nuaing gabe di bagasan todi dohot hasitongan martangiang aka partangiang nasitong tu amai ayaka partangiang nasongoni dipangi do amai todi doang gode batang asa aka namartangiang tu ibana patut martangiang di bagasan todi dohot hasitongan dungi didok boru-boru ima madok ibana hubo todok nanaing ro Mesias namargoar Kristus ia dung ro ibana barita honon nado saluhut nai Tuhani dunginin na Jesus mamadok ibana au doi na makatai dohoto ima sahatna horas madi hamu amanginang kebetulan kami naing borohatu rapot padita pinikiran ngaju monok ra molo disoni bamartiki dungi manguduti pardalanan tu tarutung molo langsung mulak minggu ibasian ranto parapat tu tarutung dihelala roha padahu jalaboi gabe sahat mareak botari songon barita na pinasahat ni hamang situat tanak kining nama jahawarta ya hami padita Robert Silaban inatta padita Juwita Boru Pasaribu dua danak noaeng manguluhon distrik di distrik 26 Labuhan Batu sebelumnya pareses di Toba 4 tahun sebelumnya pareses di Riau dungi muse mengakhiri periode ini di distrik 26 Labuhan Batu. Saya somal do hami lewat sianon alai dang adong partikian na apit na une na dasip napas boy hami martiki di Huriaon alanunga say leleng bidege guarni HKBP kisarano
Amang doho taminang anggiat mah di parjupangatta las rohatta tarbohali hita jalaga bemargogo hita manguduti ulotta pasidukku nakabogasta di are marsugut nang tu partikian naneng roh horas madi hamu amanginang lomodo rohamu holak kamu tu surgui di lalarohak kudang ay kemungkinan molo holas sahalak tapi di surgui tong ludak tabu. Andaikan hanya satu orang saja yang menjadi penghuni surga itu, kemungkinan kita bisa saja tidak memilih tinggal di situ. Alai molo sudiru hitamang doho tamuinang makasih holi, unang manyak kolanau gabe pangisi di surgoi. Atong secara tidak langsung gabe dong do kesimpulan di hita, atong ikon marsi beta-beta do hita tu surgoi. Atong mulai komersi beta-beta do hita tu surgoi nak pedang boi donganna menjamin diri gabe pangisi ni surgoi sedia godang manang di beta-beta ho tu surgoi. Berapa orangkah yang sudah kita ajak menjadi penghuni daripada sorga itu? Sebagaimana kita juga sangat merindukan supaya kita juga bagian dari penghuni sorga itu sendiri. Amang doho tamuinang cerita na sangat luar biasa do turpukon. Adong disi holong nirohan atung macay bagas itu tuh. Jala holong na subui niula ni manangaha kecuali mian todii di bagasan di bana. Jujur kita mang doho tamuinang sebenarnya banyak perangkap tanda kutip di dalam proses keberlangsungan hidup kita, sadar atau tidak sadar, perangkap itu sendiri membuat kebebasan kita terbatas. Laho patanakon, patuduhon, mengulurkan tangan kita kepada orang lain. Bahkan di huria dong boy. Holanido dan apalah cukup pertikian di jamitau sonari mangarisi akadia mai rumang ni na adong di huriai pabahe kita terbatas di sini. Boydoi di tengah-tengah ni keluarga, boydoi di nganan perkarejoan, boydoi nang di masyarakat. Amang doho taminang marhite holong ni rohan atung mace bagas itu tuh perangkap yang ada di lingkungan itu bukan saya katakan ditiadakan oleh Kristus, tapi dia mencoba hal yang baru untuk melakukan sesuatu pembaharuan walaupun perangkap-perangkap itu sendiri masih ada di dalamnya. Aina bohado harua persoalan ni halak Yahudi tu halak Samaria. Ibu tu hamu do amang do taminan mana nehado jahamu ceritani dari mana latar belakang orang Samaria ini. Jadi sebenarnya halak Samaria tong do halak Israeli. Jadi orang Samaria itu sebenarnya bisa kita katakan mereka ini masih satu gen lah gitu kepada orang Yahudi. Atau ngahado nagabe persoalan kurang lebih di tahun 725 sebelum Masehi ketika bangsa Israel terbuang ke Asyur, tertaban tu Asyur. Adong mas ada kelompok sian hadirion di bangsoon na dicurigai di sini hado
sinyalisir doa, disinyalisir gitu. Sepertinya kelompok ini telah melakukan persekutuan, interaksi kepada bangsa lain, atau boleh kita katakan orang kafir. Sada natung macai dipatakon halak Yahudi amang dohot taminang naso jadi sohot terlumubi ianakon bawa tu bangso na asing naso sa ugamo naso sa haporseaon tu nasida. Jadi molo adong na mangulahon na si songoni dianggap may naso bagian ni diri ni nasida. Wingot na jolo tiki mekmet molo sohot ruas ni HKBP tu Pentakosta Yahua do. Ipa lu giring-giring. Songoni do penwai. Ya. Molo sohot ruas ni HKBP udok majonwain tu naso sa ajaran tu naso satod di dohot nasida dianggap doi naung bali ay bali rapatan na pulit do. Alani di palu ma giring-giring. Suak songonido na ujui molo gabi Kristen halak di mayoritas ugamo na ginolom ni halak Batak dianggap doi naung mate. Iban na dong edde nang murupe torop disi labaku doi bana di hongoluku rodia jalu Yesus di hoau mate bangolu. So ini di papor siamun wae. Ima hebatna. Jadi memang pertandingan atau perjuangan untuk menegakkan keberadaan nilai daripada iman kepercayaan yang sudah kita anut di dalam kehidupan kita terkadang harus dibayar dengan sesuatu yang mahal. Alani amang dohot tamu inang sakelompok na dicurigai disinyalisir telah melakukan hubungan pernikahan campur kepada bangsa suku lain yang tidak satu jalan dengan bangsa ini dikucilkan. Jalan nasida pe makilala na ngasing nasida dirajumi bangsa Yahudi. Ujungna dipajongjong nasida sendiri mamang dohot taminangaha. Inganan pamilianna tu debata. Dipajongjong halak Samaria. Jadi Samaria itu sebenarnya orang Yahudi. Tapi orang Yahudi yang telah melakukan sinkritisme di dok. Yang telah melakukan percampur bauran nilai-nilai keagamaan, marhite kawin campur tu suku bangsa agama yang lain. Ujungnya gawe dipapulik manasida, jala dianggap menjadi kelas rendah. Itu dianggap mai menjadi kelas rendah. Bahkan molo tajaha literatur saya ditanyakan halak Parisi do, halak Samaria, unang gabe dohot nasidaon parjabar di dia dihangun dua sogot. Maka dua boi. Itulah sangkin bencinya mereka begitu. Jadi saya ditanyakan halak Parision do, halak Samarion, unang gabe parsidohot dihaluaon dingolu na pinaradeni debata tunasida. Oleh sebab itu, Bapak Ibu saudara-saudara, sehingga mereka menjadi mandiri sendiri. Alai khotdo pe halak Yahudi na asli dirajumi rohan nasidan menyembah apa? Menyembah Allah di mana? Di Yerusalem. Siak kata orang aki dabe dapat mudo elus buasa di dokod Yesus padohanna di ayat 20 sadai.
Dunginin na Jesus mamadok ibana porsea mahodia winang naroma tikina gabedang polabe dolok manang Yerusalem pertanyaan tu amai. Itu latar belakangnya sehingga ayat itu dikatakan. Ngaroau gabe si palua di hamu tohodoi ay dong ammu sakabona ima halak Yahudi di Yerusalem do inganan panobona tu debata alai gabe marsirang mahamu Samaria ala dirajumi rohani nasida nga menimpak kamu sian aturan naung tinot tuhon gabe di pajong dok kamu mah tempat peribadatan muna alani amang doh tamu yang menurut pernyataannya ke literatur orang Samaria itu tidak pernah memuji Tuhan. Kemana? Ke Yerusalem. Sehali pedaknya dilakahon nasida lakana itu dia ke Yerusalem. Karena apa? Karena itu bisa saja berbahaya sama mereka. Nah mengikut tamang doho taminang perdalanan di Yesus hobar tutur pukon nasa Judea do ibana mardala tu dia tu Galilea. Sebenarnya adong tu ludalan malah tu kutamunau gudang dalan ay boydo siam maddo gitu son bodo sen 50 tu son boydo sian arah pakabaru tu son tarsongonima. Jadi ada 3 jalan yang sebenarnya menjadi pilihan bagi rombongan Yesus. Ay rabdo Yesus do sisianna diturpukon nah yang menuju Galilea. Alain yang menuju Galilea iko boluson nasida doaha Samaria. Ima goar ni huta namar goar diturpukon ayat 5. Itu. Berek kamu bibil munaya manginang munak saya berek kamu isod doau. Gabe Roma ibana tu sada huta di Samaria namar goar Sikar. Amang doho tamu inang sebenarnya nakikurok adong tolu dalan. Jaladalan na pinili ni Yesus ima dalan naikon mamolus aha Samaria. Jadi biasanya orang-orang Yahudi ketika dia menuju Galilea mereka selalu memakai jalan yang lain, yaitu jalan yang selalu menghindari kota Samaria. Alai manang naha marupani na tubuh di bagasa pikiran ni Yesus ikosanodo kita mardalan. Kita harus jalan dari sini dan sudah barang tentu para murid itu sudah mengetahui bahwa mereka pasti akan singgah di mana? Mereka pasti akan singgah di Samaria, terutama di satu desa yang bernama adalah Sikar. Adong na menduga mang doh tamu inang ay memang na disadari Yesus do dakkolan bangsona asing naikon paduaonna. Yesus sadar dan mengetahui bahwa Samaria ini adalah Yahudi juga. Jadi kolak kamu Yahudi, halak Samaria pe Yahudi do. Hamudo nama pain aturan tu nasida uban nagabe pijil nasida syak kamu sada do hamuna. Alani kolak kamu nanaeng mendapatkan tumopoton haluaon nahu pasakati. Naeng dodohot dong amu sabangso na dirajumi hamuna dang dong amuna be ima Samaria. Halani amang dohot tamu inang Jepang lima nama disi sahalak parupuan. Dang apala binoto guarni parupuan unise manang naburwaha. Jadi suku-suku dorohaku ketika Yesus bertemu dengan perempuan Samaria ini ceritanya putus di situ. Sebenarnya perlu diselidiki perempuan ini sebenarnya siapa. Lalu bagaimana tindak lanjut daripada kehidupan daripada perempuan ini ke depan. Dan adong di patora. Hamang doho tamu inang somalna halak ro tumual. Itu. Jadi mual wingot tiki met mual ima tempat membuat air. Jala mual biasanya identik do itu mata mual. Dan mungkin adong mual molo air gudang air.
Aek satabi nai pare-pare tipe aek deh. Itu ale molodok mual ima na patut na layak untuk diminum, dan yang pasti ada sumber air di situ. Somal na halak tu mual di kejahudian adalah pagi, kalau tidak sore, melodang maghrib. Jadi memang sengaja doro paropuanon siang hari, kurang lebih pukul 12. Roi bana tu sumur ni tu mual ni si Yakub laho mabuat si inumon. Amang dohot tamu inang disima pajupang Yesus dohot paropuan. Dan apala takas binoto amang dohot tamu inang naung diboto Yesus siad do naik korotu si paropuan ni kita tidak tahu dengan pasti. Alai ditiki mangulon, budok majo mangulon berhenti sejenak. Jadi mangulon lapatan na bahasa Batak sejenak berhenti, mangalap hosa loja. Ya, jadi mangalap hosa itu artinya mangulon. Jadi mangulon ma Yesus disi hudul maibana di topini muali. Disuruh mana masih sianna laho manuhor dahanon. Lau manuhor bekal dibuat di bahasa Indonesia. Amang dohot taminang disima pajupang Yesus dohot paropuade. Satu yang paling menarik di dalam proses dialog itu, sebenarnya Yesus benar-benar guru yang sangat luar biasa dan profesional. Itu nala sudohonok kuna perjul. Jadi Yesus dalam proses keberlangsungan dialog di dalam firman yang menjadi nats khotbah kita pada hari ini, bahwa dia adalah sungguh luar biasa dan dia adalah benar-benar guru yang menguasai apa? Menguasai metode pengajaran, menguasai psikologis pengajaran. Bahasa udok songoni. Aroma Yesus hidup imana menguasai. Amang dohot taminang molo tauhal bagas lapatan nipat dohanon boido gabe merinding kita. Bayangkan Bapak Ibu saudara-saudara, salah satu suku yang tidak pernah diperhitungkan, yang dianggap bejat dan dianggap najis, dianggap tidak layak menjadi bagian daripada persekutuan, yang dianggap tidak layak menjadi bagian daripada keselamatan, yang dianggap tidak layak menjadi bagian daripada anugerah, tapi pemilik keselamatan, pemilik anugerah, pemilik daripada penebusan dosa itu sendiri berkata kepada dia, mawasa. Bahado sambutat tamang dohot taminang. Andaikan Yesus berkata seperti itu kepada kita. Jujur amang dohot taminang, ketika kita sepertinya berada di pihak yang tidak diperhitungkan, biasanya kita terlalu mengasihi diri kita. Ya tusiamu lapatan nih. Somalna molo di bagasan hadirion na bersifat tidak diperhitungkan, minoritas, tidak pernah diterima tanggapan atau gagasan dari dia, biasanya mengisuru doi. Manang dia menjadi pribadi yang membentuk suatu penilaian atas dirinya sendiri. Tak terlupa usi makatai. Mana buat benok kudisi? Esonahnya au diperhitungkan. Kehidupan Samaria itu seperti itu. Mereka tidak diperhitungkan. Bahkan mereka dianggap adalah sesuatu yang tidak layak bayangkan, tidak layak menjadi pribadi yang menerima buah daripada surga. Tapi tiba-tiba Roma Yesus, pemilik daripada keselamatan itu sendiri, mawasa. Pohama benok kuamang mangalehon aek si inu motuho aiswadong tahu-tahuku. Atau ngau mamangaleon si inu modiho. Molo di inupo aek sian sumuron saya mangido doho muse dihawasan. Alai molo huleo tuho aek hanguluan dada mauas beho sa leleng ni lelengna.
Amang doho tamuinang di situ nakikurok dia adalah guru yang sangat luar biasa. Awalnya Yesus mencoba memulai dialog kepada perempuan ini adalah yang menjadi tema pertama adalah kebutuhan secara daging. Amang doho tamuinak sudah dohi teko minum teh sudah. Bahkan yang paling perlu di dalam proses keberlangsungan hidup kita bukanlah nasi. Yang paling perlu adalah apa? Air. Karena memang dari sekian persen yang ada di dalam tubuh kita ini adalah air. Jadi kalau kita dehidrasi, kekurangan air, itu sangat membahayakan. Alani amang doho tamuinang sudedo kita membutuhkan kebutuhan jasmani. Sudedo kita amang doho tamuinang membutuhkan air untuk keberlangsungan hidup kita di tengah-tengah dunia ini. Tapi bagaimanakah kita membentuk pribadi yang mencari air, yang haus akan air, haus akan kebutuhan, dan itu harus terpenuhi di dalam hidup kita. Tapi sejalan dengan itu kita bisa mengerti bahwa sumber kehidupan yang sesungguhnya bukanlah air yang berada di dunia ini, bukanlah makanan yang berada di dunia ini, tapi ada air yang lebih dari itu, yaitu adalah air kehidupan yang dari siapa? Yang daripada Kristus. Dimulai kebutuhan jasmani dong ditaringoti yang menjadi tema. Halebui digeser keberadaan di Yesus, pemahaman natung macai bagas di dia dihadirion ni paropuani dadaholani narikok diho alai adong narumikot siani diho ima ai hanguluan. Memang amang doho tamuinang sebenarnya semua orang di dunia ini membutuhkan belas kasihan. Sudedo jolmana adong di Portidion membutuhkan uluran tangan. Sudedo jolmana adong di Portidion membutuhkan belas kasihan Tuhan. Iya. Alai jujur jok-jok dohi mabain kelas tanpa membuat kita merasa bersalah. Hati-hati dengan keluar biasaan kita menjadi bagian daripada keberlangsungan semua seremonial di gereja, tapi kita menjadi pribadi yang selalu menutup orang banyak yang setia melakukan kejahatan. Lalu akibat daripada sikap kita itu sendiri, dia tidak pernah melihat pintu terbuka dari Tuhan supaya dia menjadi pribadi yang mau untuk bertobat. Ido nama sa di hala Yahudi amang doho tamuinang. Martangi yang donasida, martangi yang donasida, marede donasida, marpungu donasida, di gora nasida do debata ganu pare ganu tiki. Alai proses keberlangsungan di kejahatan di luar ni huriai, di luar ni seremoniali, di luar ni bersifat kultus itu sendiri tetap berjalan secara nyata dan sepertinya tidak ada yang menggugat keberadaan daripada kejahatan itu sendiri. Amang doho tamuinang warisan yang begitu lama yang telah dihidupi oleh bangsa ini unang majohudok diporak-porandakan, diubah oleh Yesus. Nakpe memang mulutaida diceritaon dungro sisian nai mabuan bohal. Mungkin Yesus menyuruh para murid ini pergi dulu, laujo hamu tu pasar Kisara sotokin, ilabungi paja ikan nih, adong do disi majual limi-limi, imaju kiasanna. Asamangat kita tokin naik. Naung hira-hira dipikiri Yesus do molorono paropuani gabe maila ibana jaladang gabe terbuka. Alani lau masih siani. Dung mulak sisiani ternyata gabe kikuk do pakilalan nise, pakilalan di paropuani dungi gabe lau ibana. Alai di ujung di pakatayoni dung lau ibana amang doho tamunang gabe di bawa imana do muse diluat sikar bahwa pembawa anugerah, pembawa keselamatan itu telah hadir. Ngapa jumpa ngau doh ibana? Ngapa jumpa ngau doh ibana?
Basa dohonom muno ni. Ibana do nagabisi paluai. Ala diboto imana sude pangalahokku. Itu. Aikar Roma parupuan ni atong muladong do aek naboy inumokku amang. Nasopola mabainau say robe tuson. Nasopola be mabainau say mauas ganug tiki leo may diaw. Itu ayatnya. Alay Roma Jesus amang dohot tamu inang disomma muse ibana bukti bahwa dia adalah guru yang sangat luar biasa. Molo neng diho buam majolo amat tam tuson. Buam majolo amat tam tuson. Amang dohot tamu inang Yesus tahu benar apa yang menjadi sumber persoalan yang dihadapi oleh perempuan ini. Dan yang membuat hidupnya sepertinya tidak berarti. Dan yang membuat hidupnya sepertinya dikucilkan orang banyak ketika itu. Yesus bongkar itu secara elegan. Mungkin molohita. Bohado benommu majalo panginuma sianau. Ay nabadia doau nalea ho. Molo neng jalo ommu panginuma sianau asagabe badia ho. Padeng gajo rumah tangga. Kan seperti itu nampaknya. Buamma amat tam tusun. Epiga ro amat tani inatai. Ibu tamu ina. 5. Paonom satabi narap doho di mana numain. Dungi Roma Yesus. Ai huboto do. Mulai do kokonak kining dangadong tunggani dolik kurut he, saya tidak punya suami, kata dia. Perkataanmu benar. You say good, well. Benar dan baik. Amang doho tamu inang sebenarnya halak naung mian di bagasatot di sido imana mana ada dosana. Jala di si ibana maka tidak kon pangalahona. Jadi halak na saya madok marminggu ibana mengikuti segala punguan alai hot mangulahon na sopatut di rajumi rohani ibana molo dipadopak tu parugamoni roh tidak ada di situ. Tersongon na gugujo sotik suarak ko bani amang dohot tamina. Dungi ay suadong amat takku ay 5 amatam heram ma boru-borui. Basi dekat dong aku tulu doi boto ina tak amat takku. Tapi amat tod di boto na 5. Mulai dia berpikir. Mulai mana berpikir. Atau ngisi doon. Hau doi. Ayat yang paling sangat menyentuh amang doho taminang ima di ayat 26. Dunginin na Jesus mamadok ibana. Hau doi nama katai. Dohoto. Horwa di ayat 20 nomon Roma kasisiani dungi mameus maibana manadikon Yesus jalalaus gotap songonima amang dohotamu inang ikon pakatayoni. Alani amang doho taminang ahado na law si doho nota hobar tutur pukon. Na parjolo amang doho taminang Yesus itu berlaku untuk semua orang. Alani aha ayadok kita natikos. Maaf dulu lah ya. Saya pendeta. Di dalam kependetaan ini banyak juga yang menjadi urutan-urutan jabatan struktural. Ada situa, ada orang Bible Pro, Diakones, Guru Huria, ada juga jemaat. Tadi saya sudah mengatakan pada dasarnya semua kita adalah membutuhkan uluran tangan. Sudedu kita mangdoho tamu inang membutuhkan belas kasihan Tuhan. Kalau pada firman ini, pada hari ini, atau ketika itu Yesus sepertinya tidak setuju kepada roh tradisi yang telah ditumbuhkan bertahun-tahun bahkan puluhan tahun supaya orang Yahudi itu tidak bisa bersekutu, bahkan mendoakan orang
Samaria itu supaya mereka tidak menjadi bagian daripada keselamatan, tapi Yesus mengatakan tidak. Anggoy pemakatai do nasida. Halani amang naparjolo na law sidohonokku. Janganlah kita ini menjadi pribadi yang beragama, tapi menjadi pribadi yang eksklusif, yang merasa diri kita paling benar, yang merasa gereja kita paling benar, yang merasa ibadah kita paling benar, yang merasa kita yang paling baik. Enggak. Jadi semua anugerah yang telah Tuhan berikan untuk dunia ini berlaku untuk semua orang, bahkan untuk agama lain, karena sola gratia itu adalah universal. Napadua ho namang doho taminang dangadok kita na pitor. Jemolo tajaha Galatia 5 ayat sada doho ayat 5. Halak namang rajumi dirina pitor lapatanna kudus. Orang yang merasa dirinya dia menjadi pribadi yang kudus ketika dia menjadi pelaku dalam hal hukum Taurat, dia sama halnya menjadi pribadi yang menyalibkan Kristus yang kedua kali. Halak na mangarajumi dirina pitor marhite na mangulahon patik, ima halak na maparsilakon Yesus tu na padua halikon. Halani amang doho taminang semua kita berdosa. Martin Luther mengatakan di istilah signum justus et peccator, artinya pada saat ini kamu diampuni, pada saat ini juga kamu telah melakukan pelanggaran dosa. Signum justus et peccator. Holat disesa dosam saunari. Hobar tu hadiri ommu natung macai gale di jolo de debata laus disido honunga gabe jolma berdosa. Alani amang doho tamu inang tabangum ma komunikasi yang menumbuhkan spiritualitas. Unang mata baik gap. Itu. Tutudo yamang doho tamu inang ikom menguludo kita dia katatanan. Adong do aturan, adong do nilai-nilai kehidupan, adong do aturan ni huria, adong RPP ni huria. Alain alau sukunok kutu kita mang doho taminang bohano kita sebagai pelaku untuk menjalankan semua tatanan ini, tapi kita harus menghidupi bahwa roh kebebasan menuju kepada keselamatan orang-orang yang telah melakukan pelanggaran terbuka untuk itu yang paling perlu. Iban nedok dihukumi holong ni rohaido gudang dosa. Dang nak hudok mardosai mahita ala tumib budo holong ni rohai bukan. Ay no marga siya silang yamang doho taminang. Ibo to amuro no marga siya ni kita do na mangulahod dosa. Alay gabe diri gabe debatado manguhum dirina. Hobar tu dosa. Kadang itu perlu juga. Molo adong anak kota na hurang denggan. Bodo hita manguhum diri ta sa mubay bana. Ya dodok songoni cerita jemput juan nonau jam tolu dah asarapak kita tulau ni. Inna among na tu anakna. Apelau mana nomor bengkel. Margem may mana manang namar bilyat lupa ni lupa mah. Ape ngaliwat detik kisap sa jom. Dongi Roma mo si anak na ibereng matiki ngaliwat sa jom. Dakpo labe rapaw do konto. Mardala piaw. Mardalam among nom. Saya dihuton anak na siya puri. Beta ma papa. Masuk maho tu motorom. Ay naso saya do penakim mobili. Ape di boto bapak nay do nga saya tibu mobili. Jero bapak nay mandokon jalan saja lah kau. Unak pola dak pola do hota tu mobil mi. Mardala piaw. Tu ulaw din. Mulai sani jora mana nay. Margabus tu among nay. Amang do hota minang terkadang kita perlu belajar dalam kasih bagaimana kita menghukum orang lain. Terkadang kita perlu menghukum orang lain bahkan membongkar perilakunya yang begitu jahat.
Pere kamu baca Yesus ison. Kan 5 amat tam. Alai do ibana perkataanmu begitu baik. Molo di bahasa Inggris kemungkinan kita bisa baca perkataanmu bukan baik, perkataanmu begitu mulia. Ido Yesus. Aidang dong amat takku. Ido. Perkataanmu begitu mulia. Anggo hitara dangadong amat tam. Au ning gabusambu. Suliru sakutau mapoto titu amat tam. Tapi Yesus mengatakan perkataanmu begitu mulia. Dalam firman ini sampai 2 kali Yesus mengatakan perkataanmu begitu mulia. Amang doho tamuinang, seberapa besarkah keinginan orang jahat untuk berubah adalah tergantung seberapa besar pintu hati orang baik menyambut orang jahat itu kembali kepada kebaikan. Iman opor. Sedia belgado si holni rohani halak najukati rotu moboton haulion manang nadenggani. Habal gaun ni sedia belgado hada deota majakon nasida mulak songo parjahat tumoboton haulion. Nah terakhir ayat 25. Dungi di dok boru-boru ima madok ibana huboto do naneng ro Mesias namar guar Kristus. Ia dung ro ibana barita honon nado hatuauni. Barita honon nado saluhut nai tuhami. Bapak Ibu saudara-saudara, maaf satabi sapulole satabi. Kalau ada seorang perempuan berprofesi sebagai pelacur, saya yakin dari sejak dia lahir saat na diboto imana roha, dia tidak pernah bercita-cita supaya dia menjadi pelacur. Bodoh hujan ini. Danga dong cita-cita ni jolma, maaf terutama perempuan yang identik kepada pelacuran. Lalu dia setelah dia tahu tentang hidup ini, saya bercita-cita menjadi seorang pelacur. Gak ada itu, gak ada. Biar roh aku amang doho taminang molotadok hita burju buasa gabe jukat jolma kemungkinan nagagal lo hita patuduho kaburjota tu nasida uban nagabe jukat nasida. Ini renungan najulu saya melayani 2 auto penjara. Saya boleh katakan banyak orang baik di penjara, tidak semua itu orang jahat. Mungkin kita dona teluk tu penjara alan sawabotoan do. Dei manuai jujur kita tentang itu. Nah maksud di si asa gabe moderat do hita realistis dan nagabe tolerat tu dosa. Ale molong namar dosa bohado hita menyikapi asa mu bay mana di hadosauna. Dan nagabe kecil honotai dan nagabe pada uta diri tasiani. Udok nakini kenapa orang semakin jahat? Kemungkinan ketika kita mengatakan diri kita baik, kita gagal menerjemahkan kebaikan itu kepada siapa? Kepada mereka. Jala porsea doa ulam gudang do jol manajukat. Alaniaha, alana jolo tiki memet hingo tahu. Sudah na tua-tua ni gendeng ni manangis itu. Jadi semua orang tua adalah ayah untuk semua anak. Iban dan najolo molo marisak danak di terminal sudah dua mata mamicang. Deru teh sudah molo tabereng danak mardina sekolah di jam sekolah sudah dong kita makilala gelek tai jala tapicang. Di masakku dong gabe SMP au molorong na sisongoni ay wasa gabe gelek ku picang om. Ay molo marisak gelek ku hepeng na hepek ku do diisap. Gelengmu picang. Jadi dulu seperti itu. Jadi bertanggung jawab lu sudah jual mana jolo, tu sudah perilaku. Sonari amang doho taminang tingkat keegoan itu, ketidakpedulian kita bangun tanpa sadar, sehingga itu sebenarnya membuat perhatian dan membuat kepedulian satu dengan yang lain menjadi pupus
dan menjadi hilang. Amang dohot tamuinang di jamita di minggu sadarion argasi tutu jala gabetar bohali kita sudedo kita menjadi bagian daripada sola gratia, menjadi bagian daripada anugerah. Baiklah kita menjadi pribadi yang telah menerima anugerah itu, menjadi pribadi yang merdeka atas perilaku kita, bisa menjadi pribadi yang memerdekakan orang jahat itu supaya dia masuk kepada nilai-nilai kebaikan. Imulu sudah kita mengula mabain halak najukati mubah porsia doa mang doho tamuinang lam godang do akka namu baik dapot tak di tonga-tonga ni mulutta nang di tonga-tonga ni huriah. Amin markang yang mah. Sobanami madiho alede bata amanami dilasni rohanami di bagasan partikian obas sadarion di minggu sadarion di nama muji pasanga pokok kami alai Tuhan. Hatam naulina denggan namar situhu jalan abadia naung pinasahat jalan naung pinariatson ni naposom ujako kami di bagasan lasni rohana syako. Paluas mahami Tuhan mangida diri nami takas dihinabalgani haluaon anugerah naung pinasahat mi Tuhami. Dada mangasakon habadiaon hati goran nami hami tuho uben nagabe parsidohot tamilis. Sude dohami Tuhan sarupa di jolom. Dangadong napatut nakpe sian harohon nami natakas mangarade hami mangulahon patikmi. Aledang tuk todi hadirion ni patikibe. Mami ako kami tu hadirion napolin na pinangido ni hadirionmu asagabe parjabar hami di ngulu nasalileng nilileng nai. Alani Tuhan dilubaho mahageleon nami marhite hamamatem dohot haheheom. Bebe sude mahami Tuhan sarupa membutuhkan uluran tangan, membutuhkan belas kasihan. Najukat na burju, na mora, na pugos, na sangap, na leah. Alani Tuhan paluas mahami songon hadirion ni Yesus diturpukon na membuka keran pertobatan. Walaupun sebenarnya banyak yang menjadi tatanan, aturan, ruhut, ruji-ruji, naung mangulu, jalan naung terbangun dihadirion ni masyarakat di kejahudian di hati hai. Alai ditutun ni mana do hadirion na khobar tu pangiduan ni firman Injil itu sendiri. Asa gabe parsidohot akka parjahati tuhaluaun na pinaradena. Muliate madiho Tuhan paluas mahami menempah diri di ngulu nami salileng mangulu hami dia hasiangan. Anggiat marhite hami na manadda anugrah mi gabe ditadda halak na asing anugerah naung kuhanguluh kami di ngulu nami. Paso-paso Tuhan sudah ruas ni huriam di ngananon molotong-adong akka pergumulan na khusus naso tarpa buah-buah di nasida tuho tuhami paluas mana nasida Tuhan di bagasat todim mangangguhi jala pasahat to diri ni nasida tuho asahona mangula mangalehon gogo dohot mangalehon akka pikiran solusi na denggan laho manaripari si taonon nama saya itu nasida. Alani Tuhan na porsea hami diho jalan atotong makirin jala namian di bagasan lasni roha. Mulate ma Tuhan di pamujion nami do pako di bagasan minggu sadarion jalo mahami. Di tangiang elek soba nami na hupasahatami tuho di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.